Desi tok kwbangma ikonadi swng tok paina nai tongo hingke ikonadi desi tok paikha kaisa hingke iko bwthari tongo hingke chwng tini iko abo bojaka hingke rekchumani o hingke chwng rekchumani o hati khaina phaijak iko mwnai songni nogo thana hinui diboni mai chawi nai hinui hingke sarigok ke nogo phaipainai hingke tabukhe mwkhwtwng paina nai tongo tamo mwkhwtwng tong muya rok phano hingke desi tok kaisa songnai hingke muya rok phano songkha hingke naitong ani video no payasak tini chwng mwnai chwng nogo tamtam songaisa tei tamtam khai payasak nani video no naidi tabukhe chwng mwnai songni nogo sokpaikha ika mwnai tongma nokbarao hingke chwng tabukhe iko desi tok songnani jotono ready khaipaijak hingke iko muya godok kaisa khainai hingke naidi iko chwng tini desi tok bai muya songna nai tongo kaisa hingke godok kaisa khaina nai tongo tamoni hingke muya kwbangma hinui desi tok songma jaga bo de kwkha hingke godok kaisa khaika iko hingke naitongdi payasak ani video no hingke iko muimoni paikha hingke iko obo khe phantomukhi chakhini mwnai khaima phungo hingke godok bo moni paikha hingke iko tok bahan bo iko jotono ready tabukhe chwng mai chasinai hingke chwng mai rok chabai iko tabuk hingke sat sakao phaikha hingke iko sat sakao khum kwbangma naidi iko khum kwbangma tabuk bari tongbaikha iko naidi naithok angtei bo phunukgano payasak naitongdi tamtam khum oro tong naidi nugui mano naithok iko ani nogo bo tihai rok paikha ano tihai bufang asuk tariyaku chikon ko semano sikaimani hingke oro khe naidi kaima barok jak hingke bufang koto koto khe naithok ke bari tongka iko tihai rok tongo ani nogo bo hingke ang khum hingke mar kheno hamjago hingke naidi khum tongkha hingke ang phan kokor hingo hingke naidi khum kwbangma pura sat sakao khum simi boya chajaknai rok thaijok rok hingke amla rok hingke borai rok iko borai rok bo tongo o jagao jotono hingke iko tomar thai rok tongbai siniya kwbangma no hingke iko amla rangga bufang naidi iko bwthai kwbangma naidi iko tike tobo kaisa tike bwthai kwbangma khe tonirwo hingke naidi naithok hingke obo khe ani thagasini nok naren chenmen hinui mora agirok khe khonogna hingke obo borokni nok thagasini nok hingke naidi iko teibo khum naithok nangma phunuktango naidi tuma khum jani siniya khum tongo jotono tongbai oro kaisa khe khum siniya mungrok maya tangbasuk tam khum rok hingke naitongdi ang teibo